Tuni-in Tuu Masa lian 13na sunga vantung mite pau a cih pen bang hiam? Vantung mite pau a cih bang hiam? Hih tengah vantung mite pau, ahih kei leh van pau zong kici ziauziau in ah, hih Korintu Masa lian 13 a neu 1na ah Paul in hih tengah mihingte pau le vantung mite pau ka pau thei phial zongin cih, ka pau thei phial zongin cih, tua kammal na na zang ahih manin ah pawlkhatte in vantung mite pau a tuam om ding, mihingte pau tuam ding cih dan a ngaihsun in ah vantung mite pau pau thei ding cih khawng, a hanciam pawlkhat om hi. Tua hi in, mihingte pau bek hi lo a, van pau pau theih nading cih tua kamtuam i pau khawng, van pau dan khawng a sa, ahih kei leh i kamtuam pau pen van pau hi pah hi a ci khawng om in ah, tua dan in ah, van pau om takpi ding a sa tawh, ahih kei leh i kamtuam paute van pau a sa tawh cih bangin a ki-om ngeingai ahi hi. Hih tengah a Lai Siangtho mun i et ciangin ah Paul in van pau om hi a ci hi lo hi cih tua a masa in ah kiphawksak masa nuam hi hang. Hyperbole nama a zatna, a uang gen a tehkakna lama a zat hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Korintu Masa lian 13 a neu 1na ah mihingte pau le vantung mite pau tawh ka pau thei phial zongin ci. Tua ciangin ah a nuai-ah en suk lehang, pilna khempeuh, theihna khempeuh ka nei zongin ci. Tua bangah pilna khempeuh, theihna khempeuh a nei cih bang a om hi lo. A uang gen maw. Hong tehkakpih khat, ahih kei leh a tehkakpih nop khat om ahih ciang tua tawh hong gente hi. Tua ciangin ah, ka pumpi pen, mi a dingin a vekin ka sa ahi zong, a vekin ka piakhia phial zongin ci maw. Tua dan a, itna nei a ka pumpi piakhia ning ei a ci a, a piakhia ciatciat cih bang, Topa Jesu lo ngal om khol lo zaw hi. Tua ciangin ah, thusim khempeuh ka thei phial zongin cih khawng. Tua ciangin ah, upna khempeuh nei in ah, tua upna tawh mual ka khin zo in, zong ka khin zo zongin ci maw. Hih kammal a nuai-a diudeute i ette Paul in ah, a tua dan mi om hi, thu khempeuh a thei mi om hi a ci hi tuan lo. Upna hat mah, upna lian mahmah ahih manin mualte khin ziauziau hi, tua bang mi om hi a ci zong hi tuan lo. Hih tengah ama i hong gen pen bang hiam cih leh, itna a ultungsak hi a, tua itna pen na khempeuh i tunga om a thupi pen hi in ah, tua itna thupi lua mahmah ahih manin a dang na pawlkhat, ka hih thei zongin ah itna ka neih kei leh a khiatna om lo hi a ci ahi hi. Tua hi in tena a masa i gen mah bangin ah, van pau om hi a ci hi lo a, om phial hi leh zong, tua ka pau thei phial zongin itna ka neih kei leh a khiatna om lo hi cih tua hong gen ahi hi. Lai Siangtho i et ciangin ah, Pasian i kihonate ah mihingte theih ding, a zate theih ding kiho hi. Gentehna in Isaiah bangin ah vantungah Pasian tokhom mu, Pasian a tokhom tunga tu mu, Pasian kiho ahihna mu. Tua khit ciangin ah vantung mite zong in ah Pasian phat ahihnate mu, za. Hi in tua a muh a zakte pen ama i tel kam tawh za hi cih tua mu thei hi hang. Pasian kiho hi, tua zong a zate i telkam tawh kiho hi. Pasian in mi hopih hi, a hopihte i telkam tawh hopih hi. Judahte a hopih leh Judah kam tawh hopih hi kha ding hi. Greekte a hopih leh Greek kam tawh hopih kha ding. Amau i zak theih, amau i telkam tawh hopih a, vantung mite kilatna sunsun en lehang zong tua dan vive mah ahi hi. Abraham tungah kilangte ahi zongin, Peter tungah kilangte ahi zongin, Cornelius tungah kilang ahi zongin ci mai ni. Kua kua tungah kilang hi ta leh a kilatnate i pau, tua amau telpau tawh hopih zo a, vanpau a tua mah om in ah, tua ka pau na thei hiam, a khiatna tua hi cih bangah, mite i theih loh pau a, a pau om tuan peuhmah lo hi cih tua mu thei hi hang. Tua hi in, vantung mite pau om ngiat kei a ci i hi kei a. Ahi zongin hih tengah Korintu masa lian 13na Paul i gen ahih leh vantung mite pau om hi a ci hi lo a, itna ka neih kei leh a dang khempeuh a mawkna hi ci-a tua hong tehkakna hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, i kamtuam pau pen vanpau hi cih hi lo hi. Tua ciangin ah, i zak ngei loh pau khat peuh vanpau, ngaih i sak khat peuh vanpau hi. Ahih kei leh vantung mite in pau tua mah nei in tua tawh na kiho uh hi cih zong hi tuan lo hi cih kiphawksak nuam hi hang. Dena i cih mah bangin vantung mite in pau nei kei a ci i hi kei, ahi zongin vanpau om a, tua pen ei theih zawh ding hi lo hi a ci zong i hi kei hi. A om ahih zenzen phial leh zong, tua itna i neih kei leh a khiatna om lo hi. Om hi a ci hi lo hi cih kiphawksak nuam hi hang. A tawpna ah, a mi pawlkhatte cih danin ah i kamtuam pau pongmawk pawlkhat pen vanpau hi, i thatang cih pen zuau hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah hih khempeuh sangin upna khempeuh i nei phial zongin itna i neih kei leh a khiatna om lo. Thusim khempeuh thei in pilna khempeuh i ngah phial zongin cing lua kisa, deihsak lua kisa, i pumpi i sa a bakbak a nengneng in i piakhia phial zongin, i neihsa khempeuh i piakhia phial zongin, mihingte i pau nam khempeuh i pau thei phial zongin, vanpau i pau thei phial zongin, itna i neih kei leh a mawk napi hi ci ahih manin, itna pen na khempeuh tungah a thupi pen hi a, Kha Siangtho letsongte sanga zong a thupi itna a kimang tawntung ding ahi hi. A nuai a tawpna bang ci hiam cih leh, upna, lametna, itna hih thum a thupi penpen hi ci maw. Upna, lametna, itna, tua teng lakah zong itna mah thupi pen zaw lai, itna thupi zaw lai. Bang hang, upna le lametna i cihte, a hun a kiciangtan ahi hi. Vantung i tun ciang vantung gam tun ding upna neih neih kul lo. Pasian in hong gum zo ding hi cih upna kisam nawn lo hi. Ahi zongin itna a tunga kipan om ahih mah bangin ah, a tawp dong om suak ding hi. Pasian in itna hi. Pasian in upna hi lo hi. Pasian in lametna hi lo hi. Pasian itna hi a, itna thupi penpen hi cih tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.